It's finally here. It's finally here. It is finally here. Listen, Crowder 2022, this place is going to be lit. I'm talking about priests all the way from Benin down to Togo town to the Volta, all the way down to Azim. They're all coming around. Why? Because of you. This year is going to be something else. I don't care what you're dealing with. I don't care what you're going through. Come to this Crowder from the 25th of September to the 1st of October. Miracles all over the place. Testimonies all over the place. Just 100 slot though, just 100 slot for 100 people to testify the best festival there is. You would literally get yourself revived. I'm talking about powerful, powerful bokors, top bokors, diviners. I'm talking about healing. I'm talking about cleansing. I'm talking about feeding your craft, feeding your true self. Where else would you want to be but Onyame Kese Krom? This is the place to be. Accommodations, everything sorted. Crowder is here to stay. We're blowing things. We're changing things. We're changing your life. Your life can never be the same. Yo adɔfoɔ ɛnɛ nso me mama kwaba ɛba JMTVGH so baabi bia ɔsan brɛ no meda ase sɛ dɛn ne dɛn nyina mede video tom a wohwɛ wo comment wo subscribe na wo like so so ɛka ho na deɛ mesere ne sɛ ɛ subscribe no ɛsɔ a nti subscribe like comment na share ka ho wate aseɛ na ntumi mboa na nnɛ sɛnea mo mu bi mo aha m'adwene saa no ɛnɛ Mabɛkye ɔpanin no wɔ ha, mepɛ sɛ mebisa no sɛ nneɛma kɔ sɛn, na nneɛma ahodoɔ bɛn na ɛsa wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔde ma wo, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amammerɛ ne amanneɛ a yɛpɛ sɛ yɛde ba no atumi akɔ soro, atumi ayɛ fɛ, na yɛatumi asom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena atumi aboa yɛn ne yɛn mma. Ɛno nti na mabɛpue wɔ ha saa mmerɛ yi. Nti baabi biara wɔ no, Mɛma wo werɛ mfi sɛ wobɛ share na wa like na wa subscribe ɛka ho. Yoo eya ta nɔvi nye xɔ me do wesa na mi va JMTVGH dzi afisiafi mi la akpe abe gbaa me ga va do ɖe mia tɔgbi ɖeka gbɔ ali ke mia ame geɖewo mi le fu ɖe bo ŋkata nye me ga yina gbɔ wa o me va do ɖe gbɔ la me va li be ɖe dekɔnua wa ne yi dzi ne mi ne yiwoe li kple yiwoe mi me kpɔ nya o kple yiwo mi nya xoxo hã Ne ɖem ne mi nyuiɖe koa, ne míase gɔme ko, ne ŋgɔyiyia neva ne mi le dekɔnua me. Ta afisiafi la, dze agbagba be yeama video nu bubuwo. E, subscribe koa, ne nàshare kpe ɖe ŋu ko ne wòanyo. Ta tɔgbui ka ƒe nya gblɔm mele? Tɔgbui ese ɖe ga dzi le e, klikɔ aƒe gã me, fimae wòle. E, ne Tso le gbɔ yi ɖe aƒe gã me tɔgbia dzimae gbɔa medzidzi o. Ta mebia ge ne metso le gbɔa ke magabia be ɖe aƒe gã me be nya haɖe ŋka wònya tso ŋu ali ko le kɔ wòagblɔ ne mi ta megayi afi ɖe ko nam miniti ɖeka ko ne matrɔ viɖe ne metrɔ viɖe ko mava kɔa ne mi ge ɖe tɔgbi dzi ko ne wòawɔ gbedodoɖa kɔa mi tso wɔnawo katã dze gɔme ŋti ma mi si ma mi tswa mi ho ne mi ba mekɔ tɔgbi nkyɛn na afei dwumadie no yɛde ahyehyɛ so dindindin mu nua bɛma JM ni me ba sisi a. Yoo adɔfoɔ me sa ma makɔ aba sɛ aberɛ a metwa me ho no wonya berɛ hwɛ dwumadie no akpɛ. Abe ale ke metrɔ viɖe a, ele mɔ dzi le wɔnawo kpɔ. Tɔgbui ese ɖe ga dzi le fiya, mayi gbɔ na. Ale yi ke mewɔ nɛ gasiagame koa, ne mído ʋegbea gbɔdzranyi, ne maɖe eme ne míatɔ ebluawo koa, wobluna. Gake nenema koe, ŋɖeke mele wobe kotokua me o. Ne maɖe eme na wo koa, ne míaɖe sɔ ɖe ŋgɔ. Ŋti sɛnea miyɛnɛ ɖa no, mikɔ nɛ ŋtsia, yebeka ewɔe na mifri hɔa, na makyerɛkyerɛ mo ɛde akyerɛ wo ŋti. Bibia nea, abotrɛ, wate, yɛbedu hɔ. Ŋti moma mikɔ ne nkyɛn na yɛdi dwumadie no. Nhyehyɛ so. Tɔgbui. Ago. Medo woe sɔ. Yoo. Mia ƒemetɔ. Wodɔn. Ɖeviawo. Woli. Tɔgbuiwo ɖe. Wodɔn. Veduwo keke. Woli. Mamiwo. Wodɔn. Akpe. Woli. Tsoƒetɔwo. Wodɔ. Nɔviwo. Wofɔ. Xomewo ɖe. Wofɔ ƒiwo. Ɛɛ egba hã mi gage ɖe dzi o. Ewɔ be mi ʋu dzo ve fiya ba yi zi ɖeka ɖe ko. Ema megbe amewo le fu ɖe ne mi be mi ge ɖe dzi o. Ne nu susɔe yiwo ke galia na ɖe fia yewo. Ko mi ge ɖe dzi o. Egba mi yɔ ko eɖe mɔ ne mi koa. Mi ge ɖe dzi o be mi bia Be nu yiwo lia ne nagakɔe ne mi ko ne mikɔ ne miatɔ yiwo le yevuwo da ya ta ɖoe gba mi ge ɖe dzo da ne nu yiwo li kɔa ne nakɔe ne mi vɔ hafi miadze gɔmea edze be nabia gbe tɔgbiwo alo nagblɔe ne tɔgbiwo be miva ne ɖe mɔ ne mi be nu ya miakɔ va da ɖe mɔ dzia amewo ne kpɔe ta mɔɖeɖe li midzo. Yoo akpe. Yoo ke menyi ba ame sia ame ame sia ame kpɔ li o. Yoo medɔ go medɔ go. Medɔ go na Mawu gasogbo li sa kiti katara ŋu tɔ we ŋla shi ŋla fo denyigba ɖe me tɔ ɖe me nɔ nyigba ŋu gama de fia ɖe ku anyi ga ɖe ku anyi denyigba ma dzo flɔ mɔ fla mi fla me tsa vo lo kekekeke me yo se kpokpo ŋu nɔ se gla me gla ŋsha ŋu nɔ gbea me ɖe ese ƒe srɔ nyuiɖe ɖe ase ƒe ga ga kpɔkpɔ ase ƒe mia nɔ se vitasi tɔ srɔe klama gbe tsi me tsa vo lo ɖa tɔgbia dzi ma mama ve na ma yɔ wlɔ me shia tso nɔ tsi wo nɔ kpakpa me dɔ kɔn li o mama Menyi banu kekekekeŋ. Meyo tɔgbie kli, ebe shi aƒe shi gbe, aƒetɔ ku dzoe mate ɖa, ɖe kpɔ adze ƒlashi le atando, meyɔ o. Eye meyo ɖeka yi, meyo dzogla mate, meyo ko na menye vi ku yɔ kle egbe avlɔ. Meyɔ wo kekekeke, meyo tɔgbie ave, meyɔ mi ɖa. Meyo zã ŋgbeti, metsa volu mi. Metsa volu trɔwo katakata, metsa volu ativedu, kavedu, gbevedu, anyivedu, ŋɔliveduwo katakata, metsa volu mi. Dzomawuwo meyɔ mi keke be ao. Eŋua xafia wo ɖe. Eye mia si be gbaa e ƒe ya ma mi tɔgbi adzima mama vena ƒe nu wɔm eye egba ye nye edegbagbe ne tɔgbi gagle le klikɔ ƒe ga me. Ao ɖe fonyewo GMTV kple Kabacha TV wo le gbɔnye fia godzi. Wo be yewo xo nutsotso tsɔ sinye ale yi ke mi mia me dɔ wɔmee, leke mi wɔ dɔe, dɔ ka dɔ kawoe mi wɔna. Yewo va ɖe aŋu yewo gɔ la. Le tɔgbeawo ŋɔlia, emeli o. Gake egbe mí be ao. Edze be mía ɖeviawo míaɖe nu yawo wɔtɔe ale be amewo nanye míaƒe ŋusẽdɔ. Me yiwo ke mele ʋenyigba dzi o ɖe woakpɔ míaƒe ŋusẽdɔ, ŋusẽdɔwɔƒe. Egbe va afia ɖe, womeva ɖe ku dzi o sea? Edɔ dzi, nya dzi, ahe dzi wova ɖo. Wova ɖe ɖagbaɖagba dzi. Eye miana edɔ yiwo wɔm wole ɖe woakpɔ ŋgɔgbe ɣeyiɣi le woƒe dɔwɔnawo me. Wo viwo, wo srɔ̃wo, woƒe ƒome katãkatã wonekpɔ ŋgɔgbe le dɔwɔnawo me. Gake ame yi ke afɔ ŋdi Ya dzi ku na mí ɖe, ne mí dzi ku na wo. Gake nya ye ŋutɔ gblɔ ne ɖi ye ŋutɔ ŋu godogodogodogodogodo. Fia. Exɔ agbalagba ne va no no godogodogodogodogodo. Ame sia ame ne kpɔ ɖu, ame sia ame ne kpɔ ta lo kekekeke lo. Evɔ mele mo. Nti tɔgbi ɛsɛ ɖe gadzi ɛna wo te ne nka no sɛ wɔyi mpaeɛ ɛma yɛ ɛno na yɛfrɛ no mpaeɛ sɛ yɛyi mpaeɛ ma ɛnɛ asɔfofoɔ no ato ne di sɛ yɛyi mpaeɛ de ama wo apaeɛ a yɛyi wɔ ha no ɛno mpaeɛ ɛna wɔbɔ ma yɛ no sɛ biribia ntumi nkɔ so yie nti yɛbɛhyɛ aseɛ na afei nneɛma ahodoɔ wɔ hɔ no matumi abisa no baako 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 na waka ne nyinaa akyerɛ yɛ tɔgbi mi gyigyi bɛ mi bia bɛ dɛkɔ a mi nya bɛ egali eye mi ame ɖewo a mi lé me ɖe asi. Fifia katsi mi ame ɖewo hã mi vava be mi srɔe because ŋkeke ʋɛ ɖewo ba ya mi me nya be eli o. Fifia katsi mi va dzesie. Vɔ me dzi be ma bia be dekɔnu ya ke li ye mi lé me ɖe asi ɖe, dekɔnua ega le dɔ wɔ ɖe ƒe dɔwɔna tsi nu yi ke wòle tsa le blema mea? Yoo, dekɔnue ele nɔƒe. Ale ko wòdzɔ kple eʋeawo kɔ. Ele nenema. Ne wònye be wò hã eva le ɖe ŋu ye nèkɔ nyi nu ele wo megbe dzi kɔ, tɔwɔ dɔ ge nu. Ko ne ame ɖewo ko woƒe kuxi, woƒe hiãkame, woƒe nu yiwo le fu ɖem na wo kɔ ge ɖe mia me yiwo gale tɔgbuiwo ƒe nu me ɖe asi ko, yi edzi me wole ave me na wo nenema? Godoo eme va ge nu. Ok, ke mabia nya ya, ɖe míagblɔ be ok, Le ye ame geɖewo va nɔna tele dzi kple radio dzi nɔ gbɔgblɔ be, Oo, ne le va, miawɔe no, ŋyɔ le mia si, ɖee no ge ɖe mia dzi ko, kaka ŋbia ke, kaka ŋkeke ve, kaka ŋkeke tɔ ko, ŋya dzi mo la, eve me, nenemae tɔgbuiwo ƒe ŋɔ le dɔ wɔ ne mie ma. Yoo, le gbɔgbɔwo gbɔ woƒe tutuɖoɔ nenemae wowɔna dɔe ma. Gakea ame yi ke yi gave gbɔwòa ako dɔ vɛ nɔ, edze be nàke ye ŋutɔ. Kpɔ be nukae nye nua gbegblẽ le eŋuti. Medze be nàxɔe ko abe amedzro va ko evɔ dze klo mawɔ nu na wò o. Enua wɔ ge ŋusẽ le gbɔgbɔwo si yi ke woawɔ dɔ vɔ gbetsi yi ke kplɔ ma ɖo. Nu agɔ yi ke ama dze alo kuxi yi ke le ama e gbɔgbɔ yi ke kplɔ ma ɖo nua gblẽ ma, ne mekpɔe hafi wò nua o, gbɔgbɔ ma kple gbɔgbɔ ya wɔ wo katã ame ɖeka wonye. Memae kplɔ me ya ɖɔ ate axe mɔ na ame ya be womegawɔ dɔ. Oh, ok. Ke fia be ne nye fia gbɔgbɔ ɖe le aƒenye me, nye gbɔgbɔ sẽŋ ye maybe yae me me medzui alo medo ŋu ɖe egbɔ, nyemegale ŋdɔ wɔm o. Vɔ mege ɖe fukpekpe me, ye medzo be yi afi bubu ɖe, be ne wokpe ɖe ŋutinye ne nye ƒe fukpekpe me mado le eme, gbɔgbɔ ya ke le aƒenye me ate ŋu va gblɔ ne tɔwòa be negawɔ dɔ. Nenemae. Medɔ wɔ ge o. Aƒle nyi, aƒle ʋu ava ne ʋɔdzu gake medɔ wɔ ge ne o. Ok, ke ame ɖewo te ŋu ve mia gbɔ kpɔ ko, mibia wo. Vodua ko wogblɔ be ao eƒe aƒeme gbɔgbɔ ya ke wògbe nu le egbɔ ta mi me nana ge nawɔ dɔ nɛ o. Nenem ƒe ŋma be ɖe dzɔ kpɔa? Edzɔ. Ale be leke mi fi nyana? Mi yɔna ama ƒe se. Ne mi yɔ ama ƒe sea, ne wònye be ese dzi wòdze agɔ lea, mi senɛ le sea gbɔ. Ema megbea mi kana fã ɖe ama dzi. Ne wònye be eƒe tɔgbui zikpuia, eƒe aƒe domea, nukae na be efua wɔm? Afa gblɔ nɛ ne mi. Ta vɔsa yi ke le afa gbɔ miasa mɔ na ʋu ne veduwo woadzo ave wò dɔ, misa nɛ. Vɔsa yi ke le se gbɔ miasa ne amea, ale mi mido veduwo woave wò dɔ na amea, misa nɛ. Kɔ ne mise ema kɔ, evɔ veduwo dzo wove wò dɔ. Akpe, tɔgbi ese ɖe gadzi ena wote ne nka no, mekɔ ne nkyɛn na mebisa no sɛ, Boo, ɛnnɛ yɛasan abɛpue wɔ ne nkyɛn, yɛpɛ sɛ yɛbisa no sɛ yɛnim sɛ wɔn mu bi wɔda so kura nananom amammerɛ mu twetwe a wɔde yɛ adwuma, na yɛn mu bi nso so deɛ afei na yɛnam kwan so a yɛba abɛsua nkakrankakra, nti ɔmma yɛnte saa adeɛ wei ase. Na mepɛ sɛ mehu sɛ sɛnea nananom amammerɛ wɔ hɔ tete na ɛyɛ adwuma no, saa na ɛda so wɔ hɔ nnɛ? Na ɔse, Saa pɛpɛpɛpɛ, ɛda so wɔ hɔ. Ɛyɛ adwuma? Ɛna me so ok, sɛ ɛyɛ adwuma a, ɛyɛ adeɛ sɛ ebia mewɔ ɔhaw bi, menam problem bi mu na mede reba ne nkyɛn a, na adeɛ kye ara na kyɛ sɛ adeɛ no manyɛ ano yie anaasɛ nna ntɔ so mmienu mmiɛnsa na manyɛ ano yɛ. Ɛna ɔse saa na tumi no a wɔda ano no yɛ adwuma, nanso wɔn a wode dwuma no brɛ no no, tumi a ɛdi w'akyi, deɛ wafom no ne deɛ ɛyɛ ɔhaw no, Eno na ɛwɔ sɛ wohwehwɛ mu hu ɔhaw no ansa, anaa tumi no a edi nipa no akyi ansa, ansa na adwuma no woyɛ ma nipa no a, watumi ayɛ. But anyɛ sɛ nipa no bɛdua, oh, bɔ kotodwe na menyɛ, daabi, ɛnyɛ saa na ɛte, na mmom ɛwɔ sɛ wohwehwɛ mu ansa na watumi. Ɛna mese, ah, na ɛwɔ sɛ wohwehwɛ mu no sɛn na? Ɛna ɔse deɛ ɛteɛ ne sɛ, nipa no ba a, ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ tumi no a edi n'akyi no, wafom tumi no, anaase sɛn na adeɛ no se teɛ. Wohu a, ansa na wosoma wei, ɛfiri sɛ ebinom tumi ba, na afei tumi no a edi n'akyi no koraa no bɛtumi asi ɔno no ne deɛ no kwan sɛ mma no nyɛ adwuma, ɛfiri sɛ tumi no nyinaa wɔyɛ baako. Nti ɛkɔba ne sɛ wɔfom ne tumi no na ɔba ne deɛ no nkyɛn a, na ɛnyɛ adeɛ a ne deɛ no bɛma ɔno ne deɛ no kwan sɛ ɔnyɛ adwuma. Na mese okay, nti ɔnka nkyerɛ me, obi atumi aba da na akɔba ne sɛ ɔno ankasa ne fie tumi no wakasa atia no, ɔse ne fie tumi yɛ nkwasea tumi, ne fie tumi nyɛ papa, ɛna ɔkɔnya ɔhaw bi, ɛna ɔba ɔno no nkyɛn a, ɔno ne tumi no ka kyerɛ no sɛ daabi, Me deɛ no, anaasɛ nipa no a ɔba no, me na mehwɛ no so, wafom me nti mɛmboa no na ɔse asi bebree. Ebinom tumi ba, nti ɛba no saa wɔbɛfrɛ wo kra, wɔsɛ wɔfrɛ wo kra na wɔbisa sɛ wafom wo kra no, wafom tumi bi a ɛwɔ wo fie, anaasɛ wafom obi a ne tumi na ɛhaw, ne nyinaa wɔ sɛ wɔhu, na wɔhu wie ansa na adwuma no wɔatumi ayɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wɔyɛ fa bisa, ɛfa bisa na wɔde bɛhu sɛ hmm, wei ne wei ne wei ne wei wɔ hɔ a wɔyi firi hɔ. na wɔde dwuma no hyɛ tumi no nsa a, ɛbɛyɛ dwuma saa pɛpɛpɛ. Nti saa na Tɔgbi Sere Gadzi ne yɛ kasa. Ok, Tɔgbi, mabia nya ya. Amewo le yevu da wo wo le complain gbogbo na alo wo le liʋiliʋi si be hɛn míaƒe nuwoa megale dɔ wɔ fia o. Ne yewo va ko ga vɛa ɖeko mí ɖuna ga. Enuwo mele eme vam o. Enuwo mele dɔ wɔ ale yi ke wowɔna dɔ tsã yewo se alo ale yi ke wogblɔ ne yewoa wose o. Ɖe míagblɔ be ale yi ke mía tɔgbuiwo ƒe nuwo wɔna dɔa ye womegblɔ ne mía dzidzimeviawo ta ɖoe mímese gɔme o, alo enuawo ɖewo wɔna dɔ tsã kabakaba vɔ fifi lae wòtrɔ megale dɔ wɔ kabakaba o? Eee, nane nye nua. Okay. Eee, nuya nye nua ne menye o mete wɔ ge o. Okay. Eee, ale ko tɔgbawo ɖo da ɖi ko nenema ko le nye kema. Mm. No ma tae etrɔ li. Vedu li, dzoka li. Etrɔ enye nu yi ke dzɔ kple anyigba yi ke Mawu ŋutɔ ƒe asi ye wòkɔ wò nu wò nua da ɖi. Vedua enye nu yi ke ne abe ewo nye tɔgbuinye ye mieɖo da ɖi fia, eli nenema titititi. Nye hã ne me ne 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 nye be edzim ye meva le vedu ma gbɔ, nye hã mekpɔ ɖea, Mawu nam e e e enam ɖeɖefia ma. Abe vedu ya le gbɔnye fia anyi ɖo hoe ene, abe ale Mawu na ɖeɖefia ene. Wòna ɖeɖefia ma ye melia. Kɔnu ya ko wowɔna nɛ kɔ nenema ko nɔ ge ŋu keke va se ɖe gbe aɖe gbe kɔ yie. Gake nu ke dzɔ, míwo mía ŋutɔwo yi ke le hũa gbɔ, míva gbɔgblɔm be ŋku ʋu. Takɔnu aɖewo li míawo ne vedua yi ke wòatso wɔwò dɔ, mígawɔ eme o. Ye nye gbã. Gblɔe be míaƒe kɔɖuɖu Tsã ne kpɔ mía tɔgbuiwoa, hafi woade nyɔnu gbɔ alo woate ɖe nyɔnu ŋutia, ŋkeke li nu. Gake egbea, Mía hlɔ̃ewo li fifi le afia. Wo gbodogbodogbodo. Ta etrɔ menye nenemae wokɔ kpli ma o ta edze be wòtrɔ yowòme ne edo ya medɔ wɔ ge na o. Ta ɖe míate ŋu gblɔ be ye le fu ɖem ne mía tɔ hunɔ geɖewo ya ta wɔ be ne woxo ga le amewo si be yewo wɔ nu na wo hã eŋua mele dɔ wɔa ale ko dze be ne wo dɔ wɔa? Ema hã fu ɖem no. Ye evelia nye be míke ŋku ɖe game akpa. Edze be ne amea vaa, na consult yeƒe ese, yeƒe gbɔgbɔ yi ke le ta dzi nɛ na consult be ŋke na fi meya ko ɖo ɖa kodzo gba fi ya wò fu kpem. Nakpɔ numawo gbɔ hafi nàva do veduwo. Ta numawo wɔm mi melɔ ye na be vedua ɖiɖim wo ŋkɔ wo sẽm vɔ amea va yi ne tsi dzi yi ke gbo ke ma ŋgɔ va wo me ya ta ye na be vedua me dɔ wɔ ge na amea o. Akpe. Numa hã numa hã wɔnɛ. Tɔgbi ese ɖe ga dzi enɔ ma nkyerɛkyerɛ mu no mi nanse mi pɛ sɛ adeɛ no mi kyerɛkyerɛ wɔ mo ɛnyɛ sɛ mi wɔ wei mi wɔ wei mi wɔ wei daabi ɛnyama no deɛ wo hu wɔ ha ɛyɛ dwuma nso so woannya nkyerɛkyerɛ mu a ebia wo ba a na biribi ankɔ yie a wo bo bɛfu nti mi kɔ ne nkyɛn na mi bisa no sɛ ok mo mu dodoɔ no ara wɔ amanɔne mo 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 complaini sɛ sɛ mo di sika sɛ ne mo mo soma wɔn sɛ wɔn nyɛ adwuma adeɛ no mbam adeɛ no nyɛ adwuma Nti sɛnea wɔka kyerɛ mo sɛ adeɛ no yɛ adwuma no, ɛnyɛ saa na ɛte anaasɛ ɛnkɔ saa. Na mepɛ sɛ mebisa o, sɛnea yɛn nananom amammerɛ yɛ adwuma tete no, ɛda so yɛ adwuma saa anaasɛ seesei deɛ asesa a ɛnyɛ adwuma te sɛ sɛnea ɛte kane? Ɛnna ɔse sɛ sɛnea adeɛ no wɔsisi de si hɔ firi tete no, saa na ɛteɛ. Yɛwɔ vodwo, yɛwɔ dwoka, ɛnna yɛwɔ kyerɛ sɛ ahodɔ. Deɛ ɛdane adeɛ no nyinaa wɔ hɔ. Na ɛkɔba ne sɛ ebia vodwo no ne papa na ɛyɛ de si hɔ, na ɛwɔ hɔ firi titititi. Sɛ ɔba a, sɛnea ne papa yɛ no ansa na ɛyɛ adwuma no, saa na ɛwɔ sɛ ɔno no nso so de yɛ adwuma. Na sɛ ɔno ankasa nso so nananom ayi bi de kyerɛ no sɛ ɔnyɛ a, na watumi ayɛ. For example, deɛ ɛwɔ hɔ na wei no bebree wɔ ho no, wobɛhu sɛ ɔno ara na n'asuadeɛ no mu na ɔhu yɛ a watumi ayɛ ɛnnɛ ɛboa nkorɔfoɔ bebree ɛwɔ hɔ but ɛnɛ berɛ akɔyɛ sɛ yɛn mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛaba yi adeɛ no a yɛyɛ de si hɔ no yɛyɛ sɛ yɛn nibea ba nti amammerɛ ahodoɔ ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛde som adeɛ no na ɔtumi yɛ adwuma no yɛ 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 yɛnyɛ ɛna afei deɛ ɛtɔ so mmienu sika ne bere nti nipa ne ba sa ne sɛ ne pocket mu yɛ du nti yɛnhwɛ sɛ yɛbɛ kɔnsɔte ne kra anaasɛ yɛbɛfrɛ ne kra sɛ wo no wo weight te sɛn, sɛn na ne ho si teɛ, tumi bɛn na ɛwɔ ne ho a mɛtumi asɔlve problem ahodoɔ ɛwɔ ne ho ansa ma but nipa no nya frɛ yɛ oh wo deɛ fa sika sɛ bra na menyɛ ma ɛba ne saa na wobɛyɛ adeɛ no but ɛn wɔnnya ano yie na afei akɔfa ɔhaw ba saa ɛna ɛsi teɛ tɔgbi akpɛ abɛlɛlɛ ŋgɔme ɖe ne mi fine fine fifila mi dzi be mi de ɖe gbɔ ne ŋɖeka ve ɖe yo keli akpe ɖe mía tɔ ŋuti le gbeadzia, ne nàkɔe ne mí tewtew kɔa, ne mí míyi ɖe ŋgɔ because mía nɔvi Kabacha TV tɔwo hã le fiya, woaha woabia wò ɖeka eve ɖewo ko ne nàgblẽ no. Ne enu yi ke medzi be nàdo ŋgɔ nàgblẽ nam a, in fact mía tɔ geɖewo le gbeadzia wo vɔvɔ̃m be ne yewo gbɔ va aƒe fia va le aƒe tum alo va le property nanewo wɔ alo va le anyigba ƒle ɖe yewo dea, woawu yewo elabena wo blutɔwo gblɔ be hunubi pɛnti abɔ si woadi ni ba groa ne woayi ni hã ne le kpo ɖe kpɔa hɛn etsɔa edze be nasrɔ̃ nya ta eɖe yiwo ko yewo kpɔkpɔ kple ɖe yiwo ko yewo se kple yewo ƒe to ta yewo vɔvɔ be yewoa gbɔ va dukɔ me la ba wo nenem ƒe ŋmawo nanewo li yi ke be míate ŋu gblɔe ne míatɔwo le gbadzi ne wogbɔ fia ba xo ŋma ko woate ŋu yi ba wo ŋu ɖe afi sia afi ko wodze be yewo wɔ kesinɔnu ɖe ko wòanyoa. Yoo, eŋu li. Ale be ne wò ŋutɔ èle gbedzi be yeava dre wò du me ɖoɔ, enye tɔgbeawo ƒe dzidzɔ be yewo vi yi gbedzi gbɔna yewoƒe du me dra ge ɖo. Mía tɔgbe na be nu yi ke etɔ mewɔ vi wɔnɛ. Ame ɖe ƒe aƒeme ŋkɔe ma be evi la wɔe. Evi la wɔe. Ta ŋusẽ li paa ne wònye be enya be nu ya ye ŋutɔ ye toe, ye fofo toe, edu ya me ye dzɔ tso, ye ye be yeava wɔ nu ɖe eme, ye ame aɖe le dua me be woa ne egbɔ ye wowu gea, ŋusẽ li paa. Ke ame ya ke yi ge ne ŋusẽ ma le asiwò alo ye tsi le amea wokoe no, ye wokpe nu kpli wokɔ nu no, ye nègbɔ be yeava wɔ nu ɖe du me, ne ame aɖe tsitre ɖe ŋutiwò ke megano tsi o, megaɖu bliku o. Ye nye enya yi ke magblɔ. Ne amea yɔ ŋkɔ be Mesavi be yeava tso aƒe alo yeava wɔ nu ya ɖe ƒomea me, Mesavi ma neku, wògblɔ be neku kɔ, gbemagbe wòbe neku kɔ, ne no tsi o, ɖu bliku nu, edze be. Eŋu na xe ve nɛ. Akpe tɔgbe se ɖe gadzi na mi kɔ ne nkyɛn mi bisa ɛma mo a mo wɔ diaspora anaasɛ mo wɔ afoforɔ man so sɛ mo mu dodoɔ na mo soro sɛ mo bɛbɛ fie abɛtɔ asase abɛyɛ agyapadeɛ abɛsi kyɛ sɛ adwuma ahodoɔ a yɛ so yɛbɛtumi anya bea yɛ mo soro ɛfiri sɛ ne nyinaa ne sɛ sɛ mo bɛyɛ a yɛbɛko mo yɛbɛyi mo afiri hɔ ɛno nti na mo mba. Na mesrɛ no, wɔwɔ biribi wɔ hɔ a sɛ mo mu bi saa, mo ba na mobɛgye a, ɛbɛtumi aboa ma moatumi ayɛ agyapadeɛ ahodoɔ. Ɛna ɔse, Oh, ɛno deɛ, mm, sɛbio, yɛse deɛ agya ntumi anyɛ no, ne ba bɛtumi ayɛ. Nti ɛna ɛhɔ na mesɔ ne so sɛ obi de di Vilawɛ, ne ba bɛyɛ de akyɛ ne papa. Saa na ɛse teɛ. Nti sɛ wo ba na adeɛ no ɔyɛ ma wo a, sɛbio, nipa no a ɔbɛwɔ baabi a wokɔyɛ adeɛ no, Nipa no a ɔno no bɛsɔre atia wo sɛ adeɛ no a ɔba abɛyɛ nyɛ adwuma no, ɛndeɛ mma no nnom nsuo, ɛndeɛ mma no nndi aburo aduane. The moment a ɔbɛyɛ saa nyaman yi deɛ, ɛhɛ, ada a ɔbɛbɔ wo din no sɛ wowu no, ɔnya nom nsuo na ɔde aburo aduane nkɔ deɛ a, ɔno ankasa bɛnya deɛ ɔpɛ sɛ ɔnya. Ɛno ne asɛm a ɔka sɛ, sɛbio deɛ ɔwɔ no, ɔnkasa bebree, nti ɛnyɛ afei na ɔba bɛka sɛ, mewɔ wei, mewɔ wei, na mmom adeɛ no ɔse ɔba na ɔyɛ ma wo a, wa wobɛhu deɛ ɔmu. Tɔgbi! Ago. Mɔle nanu kpɔ huhuhuhuhuhuhu. Ate ŋu gblɔ nya ɖe tso ŋuti ne mía. Ŋka wònye? Menɔ wò kpɔ le Facebook kple eye mekpɔ be anu sugbɔ ɖe ŋuti gbogbo be eyi ya mele tɔgbi ɖu ga. Leke wòkɔkɔ le because anyia menya be kaka be gake meva nɔ anyi fia ɖeke mekpɔ te ŋu haɖeke o. Ŋkae wònye? Yoo, enye mía tɔgbuiawo Eee ne wobe tɔgbuiawo efia be ame yiwo ke kpɔtɔ le agbe. Ke ne wobe tɔgbawoa, ame yiwo ke ku. Ta ne tɔgbui ku kɔ, woyɔ tɔgbuiwo ku kɔ woyɔna be tɔgbawo. Míaƒe tɔgbawo ƒe aʋadenu wònye ye li. Ye enye gbɔgbɔmeŋusẽ triakɔ ɖe yi ke ne le asiwò ne ge ɖe aʋagbedzia, ame aɖeke meli o. Ee. Nuka wòwɔ ga fi ta ne mege ɖe aʋagbedzi ko ame ɖeke meli o? Yoo, abe edo ɖe fia ɖe fia ya dzo tso. Meka ɖe edzi be egblɔ be menye nu wònye nàno gbɔ le ka o. Ta ne medo go fia ye gbɔgbɔe le asiwò ye nèyɔea, meka ɖe edzi be mate te ɖe ŋuwò o. Ye nègblɔ nya nɛ be Vɛ ɖu me yi, eye na amewo katã katã destroy alo eye na amewo katã ɖu ge, agblẽ wo domi. Ta ye wònye aʋadenu le tɔgbawo si, wokɔ yina aʋa heɖu aʋa dzi. Ok, ke matsɔe be eyi ma me kpɔkpɔ le fima fia ŋu wònye ne be medzia ava li na ga ɖe le aƒe me abe alea ke mele kpɔ ga ɖe le fima loo alo enye ale mía tɔgbuiwo agblɔ be eka Akpo ka ɖe le asa na ma ko ne ŋɖeke meli ŋuti o gake ne wòyi ne wògbe nya ƒo ŋkɔ ma ɖe ko nenem ƒe ma ke le gbɔgblɔ adzɔa? Yoo, nyanya eyi ke le asinyea menye dzoka wònye o. Oh, okay. Ee, etrɔ wònye. Ta me dzoka wònye woakɔe ƒe ata no be fite fite evɔ tso nadzo meyi o. Oh, okay. Ɖo etrɔ bla ge no. Akplɔ yi ɖe ave, awo kɔnu no, awo kɔnu no, akpe vedua no. Enuwo li wɔ ge no, etsiwo li do ge no. Hafi ne te ɖo fia ɖe ne yio vedua ɔtɔ. Akpe tɔgbe se ɖe gadzi ena wo ti ni nka no. Mi mi kɔ ni nkyɛn na mi se mi ti nyama bi ɔn na mi hu susu wɔ hɔ. Ɔnkyerɛ mi ɛyɛ da adeɛ deɛ na ɛyɛ ɛna ɔsi sɛnea wo nim no yɛfrɛ no vo edwo ɔbɛma wo ho atɔ wate aseɛ ɛnyɛ saa nka me bra Kofi Adoma nwanwa na yɛatwitwa no sekan anka ɛnsi wate aseɛ ɔbɛma vo edwo nti ɛno no no yɛ adeɛ a nananom yi kyerɛɛ no ɔma ɔmo twam no yi kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ wɔn adeɛ a wɔn de kɔɔ ɔko ɔkɔ ɔko wɔ baabi na ɔkɔdo baabi anaasɛ ɔnam hɔ na ɔdu baabi na sɛ bio nnipa bɔnefoɔ bɛhyia no sɛ ee wɔn ku no ane sɛ a ɔwɔ asɛm ɔnya kaa na kyerɛ sɛ wɔahu wɔahu adeɛ no dada ɛwɔ kamera no mu wɔn ba bɛka wo saa na afei sɛ wo a woyɛ bɛrima na wobɛgyina hɔ a na woagyina hɔ na yɛahwɛ ɛno nti ɛho adwuma na ɛnam sɛ ɔke na ɛyɛ adeɛ bi a sɛ bio mɛba na wɔyɛ biribi ama me a, na ma me ne biribi kɛkɛ na ɛwɔ me mu, na ebia medu kwan so na biribi saa bɛto na mebɔ den a, na ɛna ɔse wei ɛnyɛ dwoka, tie no yie, wei ɛnyɛ dwoka, wei yɛ vo adwo. Nti ɛyɛ adeɛ a wopɛ a, ɔbɛba abɛyɛ ho amammerɛ ma ɔyɛ deɛ wobɛkɔ kwaeɛ kɛseɛ mu na yɛakɔyɛ ho amammerɛ ayɛ biribiara de ama wo. Yɛyɛ ma wo wie a, na yɛama wo n'adeɛ ma woamene. Afei ɛhɔ no, na yɛahyɛ wɔn ho mmɔtɔ ahodoɔ nyinaa nti ɛno no. Na ewɔ wo nsam wɔ hɔ nti ɛno no na wo si kwan so anaa wo kɔ baabi na na wo tumi bɔ a atumi ayɛ ba wei nyɛ dwoka sɛ yɛbɛma wo ɛ ɛ ɛ saa adeɛ no koraa mo frɛ no sɛn fam wisa na wamene na kyerɛ sɛ ɛ daabi ɛnte saa wei yɛ vodwo a wobɛgye asi hɔ a ɛbɛsi hɔ afebɔɔ ama wo mma ne wo nana nyinaa atumi abɛto so tɔgbi. Ago. Meva fi ya va ya gblo shi la ɖe be nya mebe na wo tɔ nye da nye menya be le wɔ fia me xɔxɔ ge ha Gake medi be mabia be Sheila ma Eli dɔ kae wòwɔna, leke wòkɔ wɔna dɔe? Gblɔ ƒe nya ne tɔnyetɔ yiwo ke le JMTVGH kpɔ. Yoo, eh, Sheila yi ke neva gbãtɔ mekɔ fia woa, eh, amewo ƒli. Ok. Ta nyemekpɔ ewɔe haɖeke o. Ok. Ewɔwɔ, eh, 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 edo cukaɖa vie, nyemekpɔ ewɔe haɖeke o. Ok. Gake eyi ke kpɔ Mi lea, eh, enye ʋedzu aɖe yi ke woyɔna eŋkɔ be ɖadze, radze, eye ne wòle asiwò ye ame yi si wòlea, ne wònye be wògblɔ be ado mana, enya ge be ame ya emo ŋu dze ʋedzu ya me. Ye hã enye blafowo ƒe ka aɖe gbegbe be ne ye hã ele asiwòa, eh, ma, maka ɖe edzi be econtrol akpa aɖe ne xexea. Eh, adzotsoame ƒe nu wònye. Ye hã ewɔna dɔ abe gbãtɔ yi ke mefia wò be ne wònye be be yeawu nu ɖe aƒe, ye ame tsitsi ɖe ŋutiwò, ne le asiwò, ame mawo dzi ɖu ge awu nu. Ye hã wɔna dɔ. Gake yeƒe ame ya ƒe edɔwɔwɔ ele ŋgɔ ne gbãtɔ yi ke mekɔ fia o. Elabe me ya hafi woawɔe nɔ ezu yi ge, ye gakplɔ yi zu ma wokɔ ŋu le zu me. Hafi ate ko tsila ye no, nakpe ŋu kple tsila ya. Gake gbãtɔ la, ya ate ava ko woawɔe no ko, woakɔe no nakpɔ dzoe. Numata megblɔ be me ya eƒe dɔwɔƒea ele ŋgɔ ne gbãtɔ ɖo. Ok, akpe tɔgbe sere gadzi ena wote ne kan mi si, deɛ ɛdi kan mi baeɛ no, Ɔkyerɛɛ me Sheila bi sɛ, Wopɛ sɛ woyɛ agyapadeɛ na nkurɔfoɔ sɔre tia wo na w'asase nkurɔfoɔ gye wo de bɛgye fa kɔyɛ biribi wɔ asase no so, asase no bɛyɛ wo dea. Na mepɛ sɛ mebisa sɛ ɔbɛyɛ bie de agya me, wayɛ bi ama me anaasɛ ɔno nso deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ me mebaeɛ a ɔka ho asɛm no asa, nkurɔfoɔ atɔ ne nyinaa, na nkurɔfoɔ tɔ ne nyinaa wie no, ne ho adwuma no yɛ den nti wansan nyɛ bi yɛ but deɛ ɛwɔ hɔ no na wohu wɔ ne kɔn bebree ɛno no bi na ɛwɔ hɔ na ɔno ɔbɛtumi aka sɛ wei yɛ din kyɛ baako no deɛ ɛteɛ ne sɛ wei ansa na ɔbɛyɛ ma wo no yɛ deɛ wobɛkɔ zome hɛn sɛ meka zome no a wote aseɛ the secret place a yɛde nkurɔfoɔ kɔ a ɛhɔ no ɛnyɛ obiara na ɛkɔ hɔ no ɛhɔ gye sɛ deɛ wokɔ hɔ na ɛyɛ ho amammerɛ de ma wo ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa ansa na ɛtumi de ama wo na ɛwɔ wo ho na wonam a, nokorɛsɛm ne sɛ, wo so deɛ, na woahu sɛ woyɛ barima ba a wonam wɔ baabi. Saa na ɛteɛ. Ɛnna afei ɛno nso tumi yɛ saa asase ho dwuma no bi na ɔka no ara sɛ wobɛtumi agye agye wo gyapadeɛ, wo gyapadeɛ obi ntumi ngye mfiri wo nsam no, ɛno nso atumi yɛ. Nti saa pɛpɛpɛ na ɔka. Tɔgbi, ne ndɛ ka vɔ tɔdo la sio a gakɔ ekpe ni me kwa ne mi de sɔre ngɔ. Yoo. Ago. Abe míkpɔ eh, amegãvia. Mm. Abe amegãvia woame evea. Mm -hmm. Ne kpɔe wosɔ. Mm. Gake ne edɔ asi ɖe ya gbɔa, wode wotro etadomi le ʋegbe me. Okay. Yeah, wotro gbo mm. le wo nɔewo nu. Okay. Mm -hmm. Yo, abe ele aƒe me, ele ƒome aɖe me, ele du aɖe me, ye nèhu dɔ wɔma, nu ka wɔm nèle? Dɔ ka tutu wɔm nèle? Ye Maria be yenye hunɔ, alo gbɔgbɔ le esi, alo kafla mi mete yɔna ŋkɔe akpata o, gake menyi banu adze le ye si, ye gbɔgbɔe le asiwò. Gbɔgbɔe ewɔna nyui. Ele Biblia me hã, Mawu gblɔ be nɔ nye be woƒe emiamebɔfu ɖem na wɔ dzi la. Ta eɖo na fia ɖewo edze be nàwu ame hafi nàtsi agbe. Nyateƒea ko mígblɔ nyateƒea na mía nɔnɔewo. Ne eɖo fia ɖewo, ye wogblɔ na wo be ame ya enye fia kafla ne mewu mo magbe tsi goɔ, wo hã ɔ gbefa mee. Ya aʋa ye ma, ye mi ɖo. Ta loko la be ne be tso aƒe ɖe wɔ aƒe me. Ye hawo bi be me tsu go ye wu ge ye wu ge ye wu ge. Edze be hɔn aɖi ɖa hafi hafi nakpɔ agbe natsi. Eh nu me nyateƒe wònye menye nya wònye míanɔ bebem o. Ta ne ye gbɔgbɔ ya le fia fia kafla lo le fia fia. Ye ene be ne wo ŋu nyuia, ye ama ene be ne wo ŋu nyui ko ala ko nɔgɔ le na do ɖe dɔgbe ya. Ala ko nɔgɔ la na do ɖe dɔgbe. Ena dɔgɔ ge no tepa tempa gbɔgbɔ ya. Ena dɔgɔ ge no. Fifia no nye be ebe ya wo nane dɔwɔƒe ne ebe ya ɖoɔ. Aƒe ne ebe ya tsua. Ebe ya yi soja ya yi polisi vɔ ama ɖe le ƒomea me nu kokokokokoko. Bɔ ya mega yi ŋgɔgbe o. No yo yi ŋkɔ. Wɔwɔe ŋkɔ megaɖi o. Ke etrɔ gbo ge aleke? Wɔwɔ ŋutɔe yi. Ame ma megayi ŋkɔ gbɔ ye nye ke yi. Yi hã wɔƒe li nɛ. Ne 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 woe ne paria, wo ŋutɔ made ŋkeke aɖe ko ame ya woƒe ʋue dzi ma, akpɔe be tɔgbawo yɔe. Akpɔe nenema wòle ma mía tɔgbuiwo ƒe nuwo gblẽ ɖe anyi ye ma se ɖe ga dzi kɔkɔ fia o. Kɔefia ka me nana? Kɔefia ka me nana? Ɛhɛn. Ye ma se ɖe ga dzi kɔkɔ fia o. Be ne le kpɔ nyawo me va na se wo hu aɖeɛ mie nua, deɛ wo mu ne se eh, baako no adeɛ na sɔ ne kɔn, ɛna baako no adeɛ na sɔ ne nan nti wo ka sɛ ɔsɔ dadeɛ no mu yie a, ɛbɛ dane, baako bɛ kyerɛ soro na baako ne ti akyerɛ fam. Ɛna ɔse ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ papa. Eh, papa a ɛyɛ ne sɛ obi sɔre tia wo dede baabi a wobɛkɔ biara yɛse saa nipa wei aa, nipa wei aa. Ah, na nipa wei adɛn na mede ayɛ no? Ɛno kyerɛ sɛ obi mpɛ wo yie a, obi pɛ wo sɛe a, obi pɛ sɛ woku a, wobɛtena hɔ ama no aku wo anaa? Daabi. Nti yɛfrɛ no self defense, sɛ wobɛ defend wo ho, sɛ wobɛyɛ sɛ biribi anyɛ wo no, Ɛno na woatumi yɛ. Nti wo soma no a, ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma no ama wo pɛpɛpɛpɛpɛ. Na afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnna, ebia wopɛ sɛ woyɛ agyapadeɛ bi, wopɛ sɛ wokɔ sogya, wopɛ, kyerɛ sɛ wo deɛ, adeɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ biara, woayɛ ayɛ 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 adeɛ bi ayɛ sɛ asemasi na asi paa sɛ ɔno no bɛtena ase na wayɛ saa adeɛ no deɛ, ɛndeɛ lala gye sɛ ɔwu deɛ a, ɛno deɛ wɔsɛ asɛm nokorɛ yɛnto sɛ bi anaa yɛmfa nsie paa sɛ ɔbɛka sɛ wo Ɔno no bɛtena ase na wayɛ paa ɔnyɛ deɛ ɛndeɛ nananom ɛwɔ sɛ wɔfrɛ no na watumi atena ase ayɛ deɛ nananom se yɛ nti ɛno nso wodane ne saa na wadane ne no a wobɛhu sɛ ne dwuma yɛ wɔ hɔ na wayɛ na atumi aboa na watumi anya kwan ayɛ deɛ ɔsɛ yɛ nti deɛ ɛka ne sɛ asɛm nokorɛ yɛnto sɛ bi nti adwuma ɛyɛ no no tɔgbi mi dɛ sɔre nkɔ. Na kpɔ kotoku ɖe lia mekpɔ be ko kotoku ɖewo kɔ ɖe fia fia me na akpɔ ni. Eyi wokɔ wɔna gblẽ ni mí. Ee, ye mí yɔna be akpokotoku. Eye enye agbadagidi. Vinyewo le agbasa, eye amewo ɖu tsi ne le agbasa, menyi ba ne mi. Agbadagidi ya. Ne kotokua le asiwò ke dzokavi aɖe ko nàgasa akpe ɖe eŋu elabe mía tɔgbuiwoa wodze si Mawu vavã. Elabe kotokua le fi ya gbesawo katã le eme. Nu sia nu, gbetɔ bliboa katã ƒe ŋkɔ le kotokua me. Ye ma he me ŋkɔ le kotokua me. Ne ŋutsu do go eyi wòkɔ ɖe ŋuɔ, eƒe aheme ŋkɔ li. Ne kotsu ɖe ŋuɔ, eƒe aheme ŋkɔ li. Ne kpo kɔ, eƒe aheme ŋkɔ li. Ne emia emia wòmli be yeakɔ tsuɔ, emia ƒe aheme ŋkɔ li. Enye edɔdaŋu nye adzotsoame ƒe ka le tɔgbawo si. Akpa wei eh, yɛfrɛ no akpo kotoku, mɛfrɛ no sɛ ɔtwe mu. Ɛhɛn, nti kotoku a wohu yi, emi sɛ mayi bi kyerɛ wɔ so mebi da, nti ebi na tɔgbi ɛsɛ dɛ gagye so so ɛwɔ. Saa akpo kotoku ka no sɛ Ahintadi biara a ɛwɔ asase so biara wɔ mu. Nti nipasu ahodoɔ bi a ɛwɔ asase so biara no, wɔn ahintadi wɔ saa kotokuo a wɔhu wɔ ne nsam no. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, wowɔ saa kotokuo a, me deɛ anka mɛka sɛ ɛndeɛ nhia sɛ wobɛsa akɔgye duro biara wɔ baabiara, ɛfiri sɛ ahintasɛm biara a wopɛ biara, yaresa biara a wopɛ sɛ wonya biara no, ɛhyɛ kotokuo no mu. Nti ɛno ara ne sɛ woba na wɔyɛ ho amammerɛ ma wo a, Yɛbɛma wo ahintasɛm ne ahintadi no nyinaa, nti na ɛwɔ hɔ, nti deɛ wopɛ sɛ wode yɛ no, na wode ayɛ. Nti saa na kotoko no si teɛ, sɛ obi de tuo koraa si wo so na n'ahintadi wɔ hɔ, wobɔ a, ɔno ara bɛte ne samea. Saa na ne, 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 ne benkum na ɔpagya sɛ ɔde bɔ wo a, ɛno nso n'ahintadi wɔ hɔ, wobɔ a, saa deɛ ɔpɛ no na ɔbɛnya. Nti nneɛma no ɛwɔ hɔ. Wonhu bi a, Wonte bi a, wonnya nhwɛ bi a, nka sɛ hwee nni hɔ na biribi wɔ wiase. Tɔgbi mi dɛ sɔre ngɔ. Hmm, tɔgbi, ko nya na gblɔ fo nya no mi. Oh, mama. Mm. Yo. Eh, egbalo gbe. Mm. Eh, mi le zume. Mm. Míata gbe zume nya. Mm. Eye zumenyewo katã yi ɖe gota, wo gota yi ge, eye woatsi zume, woatsi zume. Gake gbea eyi yi ke eyi ɖe gota, ye gblɔ ge miala ɖe. Nenemae. Ne mikpɔ mama, mama vi sue ka nye ya, maɖewo ŋɔli ɖe afunu, wobe woƒo, wokɔ ŋɔli ƒe Emo dzro ɖe gbɔwò be ŋɔli na wò fu. Alo wokɔe wode ŋɔliwo ƒe asi me. Wode wò ŋɔliwo ƒe asi me. Ne ame aɖe wode wò ŋɔliwo ƒe asi me, míatɔ míatɔ Kristotɔwo koŋ woase nya ya. Wɔ nu va mí wɔ no. Ye ye wòava mí wɔ nu hã, wo nu gava. Gake mí mo ŋkɔ yɔ ge be kɔmlavi, mesavi o. Nenemae. Ee, ahowɔwɔ. Kristotɔ eɖewo va gbe ahowɔwɔ. Abe srɔ̃wò ku mewɔ ho. Ye ŋɔli va fu ɖem no wɔ. Ne va ʋedzuvi sue ekɔ ke mía la aɖe ŋɔlia ŋuti o. Nenema ke ele ƒome aɖe me wò ŋu dɔme vem, wò ŋu biam. Ye wokplɔ ŋɔliwo ƒe emo ƒu o. Be ŋɔliwo ne wò fu o. Ʋedzuvia ye ko mi kɔ kɔ ŋuɔ ge no kɔ ŋɔli ma. Ezu gbaɖegbe nya. Megafu ɖe ge no o. Ye ʋedzu ya kee Ne wò ŋutɔ maɖe ƒu asi akɔnu katã ŋu nɔ be eyia, meɖe be ese ŋua, yetu ga kple o. Vedu ya ke nekɔ yi gaƒo ŋɔli dama. Ee, ta ye mefia ɖe lia, wometrɔ ne ɖe ŋkume nam o. Ne trɔ ne ŋkume nam akɔ dze be ame anɔ ŋɔli kpɔm gbesiagbe. Akpe, wometrɔ ne ɖe ŋkume nam o. Ni baabi wɔ hɔ a yɛndane mfa nkyerɛ nipa, mempɛ sɛ me ho nte na madane m'ani firi hɔ no, wate aseɛ. Ɛhɛn, mebisa no sɛ ɔmfa na ɔnka, ɔn sɛ, wohu sɛ Ɔyɛ maame ketewa bi, ɔhyɛ ade mahu a na na mesɛ tɔgbi mahu na ɔse fine. Deɛ ɛyɛ ne sɛ ɔse titiriw Akristofoɔ mo ntie ne yie ɛhɛn wo so wɔ asɔre dɛm soso mesi hwee ni hɔ oo de asɛm na hwee ni asɔre dɛm hɔ ɛna ɔse da bia wɔn ba wɔn yɛ ma wɔn na wɔn bɛkɔ so soso aba na wɔn ayɛ ma wɔn but wɔn nkɔbɔ ne di sɛ kɔdwo vi kɔmena vi ni ɛhɛn ɛno deɛ ɛno deɛ ma na na nanom wɔn amma yɛ kwan saa ɛno nti deɛ ɛkyɛ ne sɛ dodoɔ na wɔ asɔre dɛm a sɛbi wɔn kunu no mu wu a Yɛnyɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no sɛ kyerɛ sɛ ɔdi ne kunu ni for bosome kakra anaa mfie kakra no, nipa no nyɛ dɛ, nyɛ saa adeɛ no bio. Na mmom deɛ ɔyɛ ne sɛ, afei wɔn se Kristosom nti ɔyɛ wei, but ɛdu hɔ ne adeɛ no saman no ha ɔbaa no anaasɛ wei no a, deɛ wɔn yɛ ne sɛ woba ha a wɔn bɛyi amammerɛ wɔ ho deɛ ma, na afei saman no ɔnha wo bio. Saa na ɛteɛ. Saa nso so na obi wɔ hɔ no sɛ me Me na wo woyɛ me saa, wobɛhu. Obi a ɔka saa no mean sɛ ɔbɔ wo tiri ne tirim pɔ sɛ ɔbɛyɛ wo biribi. Saa adeɛ koro yi ara na yɛtumi de yɛ biribi a saa nipa no nso no ɔbɛhu sɛ eh, saman wɔ wiase ampa. Nti ne baabi wɔ hɔ a yɛmfa nkyerɛ nipa so, yɛde kyerɛ wo so a asɛm bɛto wo. Ɛno nti saa pɛpɛpɛ nti mo Akristofoɔ a mose mo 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 kunu firi mo a mo monyɛ ho amammerɛ, mose mokɔ asɔre Na akyire afe tumi ne ha mu no, sɛ mofrɛ no a, ɛwɔ hɔ. Yɛde bɛboa mo na moafiri saa adeɛ no ase na moahu sɛ yɛn nananom tumi da so te ase. Tɔgbi, nya yi la shoa ko susɛ ne mi ko ne mi sɛ gba tɔ ɖe fia. Yoo, akpe. Nya yi ke le asinye magblɔ ne Eʋe dukɔ, Afrika dukɔ, vevietɔ mía amewo ke nye Eʋeawo yi ke ehũ dɔ wɔm egbea. Magblɔ na wo be no hũ dɔ kple aŋkɔɖiɖiɖi. Mi togbɔ be ame sia ame nu nyui dim gake le ŋu. Mía mía tɔ hunɔwoa wone wò segbedzi le du ɖe te. Ne me yawo ke womenye hunɔ oa, woate ɖe mía ŋu woava srɔ̃ hu. Míaƒe wɔnae wɔwɔ ge be me yiwo ke le godoa woate ɖe mía ŋu. Ye míaƒe wɔnae wɔwɔ ge be me yiwo ke le godo hã woaganɔ mía vɔ̃m. Ne nye gbetɔ nèli edze be wò akpa ɖea woanɔ vɔ̃m, wò akpa ɖea amewo nanɔ elɔm. Nenema gbetɔ le ema. Ye ame yiwo ke míaƒe ŋudɔ gblẽm gba yi ke wokpɔ si wɔm abe kafla vedu ya ene kpegba kɔ. Menye nu ke nye nua o. Nye nye nua megblɔ no o. Kɔ vɔ ebe nye hunɔ. Wo hã be ewui ale ka pɛpɛpɛa ekpɔ si wɔ dɔe ke wɔna ne woe na ma me dɔ go. Ke wo be wo yɔ be hunɔ vɔ eva gblẽ hunɔ ŋkɔ tse la wo yɔ be hunɔ. Ne wo nua vɔ me wo dɔ o ɖe. Efia be wo hã vedu le asiwò le ama ta efia be wo ya ko ƒe dɔwo na kɔmpe kple ma ɖe tɔ. Efia be nuya ne wɔ me ɖi o. Ta gblẽ ŋkɔ ne hunɔ mamlɛwo. Nya ma gblɔ nye be míawò segbedzi ale ke tɔgbawo Wowɔe da ɖi míva se be wonyia kɔkɔ míanyi kɔma. Vevitɔ nye be enye hunɔ be ame srɔ̃xɔxɔ ko nye ye xɔxɔ. Enana be vedu megawɔ dɔ nam o. Elabe vedua menye ame srɔ̃xɔ vedue le gbɔwò o. Ye wodo kɔ no ne kɔma ɖum a, vedua megadɔ ge no o. Anɔ anyi va nye hunɔ va anɔ baɖebaɖebaɖe. Magba nya ge ɖokui. Akpe tɔgbi hafi míadzɔa, menya be mile klikɔ agbozomezaɖu yi ke nye tɔgbia dzimea ƒe gamevaza. Gblɔ nya viɖe ne mí tso ŋuti. Ŋkatae wòdze be amesiame nazã ma ɖo dzia? Ne mí meva o kura hã, míaƒe ga anɔ azã ma ƒe ɖuɖu me. Yoo, ne klikɔ tɔgbi adzima kple mama vena kple tɔgbia kli nuvɔvɔ̃e. Ee, nuvɔvɔ̃e. Ne ame aɖewo megblɔ nu dadatɔe, asitɔkɔe be ne ame aɖewo edu aɖe me tɔwo adzima le wo sie, woawo nu kpakpa wotɔ da ɖe akpa. Nu yi tae wòhiã be ne klikɔ adzima mi eƒe nu wɔ ge, Togo, Nigeria, Côte d'Ivoire, Liberia, wo am, ame sia ame nava ɖoa, wonye ʋedua ƒe ŋusẽ. Ʋedua ƒe dɔwɔna ye na be wòhena ame sia ame vɛ. Ye mía hunɔwo yi ke le klikɔ adzima tee míele, mama vena tee míele, tɔgbia kli tee míele. Míawoe nye woawo ƒe dɔtsɔviwo. Míawo nu yiwo míexɔ ye nye woawo ƒe dɔtsɔviwo. Ta ne míegbe nu le ya gbɔ be míakplɔ me yawo ɖoa, ata ɖo asi me yawo dzi ne mí. Susu ma tae nu eƒe nuwɔga mía hunɔwo, míɖena míaƒe hunuwo dana ɖi, ebɔbɔna ɖe te. Wowɔna eƒe hunuwo katã vɔ hafi míakplɔ míaƒe hunuwo dona. Nu ma tae egbea nèkpɔ ame ɖeɖewo ƒomea mele ete abe dɔla ene alo dɔtsɔvi ene. Susu ma tae ne wònye be woƒe nuwɔna ma nyemegatena avɔ yibɔ ɖeke Avɔ ya leke nakpɔ go? Menya kpɔ go elabe menye nue nye nua. Ne hunɔ ɖe ta avɔ ma vɛa, ayi hã nenema wònye ma. Gake ya sɔ ɖe gadzia, wo meganɔ dzi ma ŋu nya ma ta avɔ ya. Akɔ yi ɖe gbɔ le kpɔm. Ok, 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 ok. Ta nya kae le asiwò ne mía tɔ yiwo le gbea dzi ye wole tɔgbia dzima ƒe kɔnu kpɔ ge ye wole tɔgbia dzima ŋkɔ se ga? Nya kae le asiwò? Yoo, tɔgbia dzima, ne miakpɔ be Ɛɛ, amewo vana afi ya va ƒlea dɔ dzia vi. Edzia vi na ame. Ne evana klikɔ, evana ve me va ɖuna dza. Ne eɖo fia ɖe ye ye bia adzo bia tso ne yotɔgbia dzi ma, ekɔ ge afi ma da ɖe fi bubu. Susu ya ta wòdze be ame yiwo ke le gbedzia, woadze ʋedzoea yome eye woava nɔ yeƒe dza ɖum, woava nɔ yeƒe nuɖuɖu kple susu be fi yi ke woɖo dzo me la, woyɔe wòaxɔ nu. Ɖeko la be Enye kple wò míli fia medzesi mo nye amedzesi o. Ne meyi wò ŋkɔ le fia ɖa ɖe nya ma, medzesi mo ɖe. Gake ne meva ma gbɔ nètsi dzesi ma, ekema yi be GMTV, edze be na nato wò se ɖe gadzi ma ye. Nenema koe nye ʋedua ye ma. Ta amewo katã le gbedzi, dzadza klikɔviwo alo ame yiwo ke wometso klikɔ o hã wole gbedzi le dekɔnu me, hunɔwo ye ame yiwo ke womele hũgblea me o hã No sa dzi ma ŋkɔ no ʋu dzuɔ va. Ne dza ye hã woɖu via ɖe ŋsa ŋsa katã eɖe eɖe ema kpa ɖe nye kema woakui na wo. Sisi afi ɖe no yɔ dzi ma dzi ma tɔ ge no. Nye ŋutɔ me le fia gba ne me do yi na adzima ƒe nɔta me na ŋgba hafi me kɔ na nye veviwo ɖe ta. Ne ɖo dzo teƒea me yɔ nɛ. Ne ɖo adzima teƒea me wɔna etɔ. Ta me sia me yi ke enye kpɔm alo mía kpɔm le emɔɖaŋu ya dzi edze be woatrɔ va. Klikɔ ŋusẽ li. Ne bia ame geɖe ame geɖe gblɔ be klikɔ ye nye ŋusẽtɔ gã adzima. Mata mi nɔ te ɖo ame sia ame neva mía gbɔ ale be míe nye nua míagblɔe nɛ lo. Akpe tɔgbi ɛsɛ ɖe ga dzi ɛna wate ne nka no ɛ wama yɛ nkyerɛkyerɛmu bebree. Mede kan kɔ ne kyɛ sɛ n'asɛm a ɛtoatoɔ no ɔnka nkyerɛ yɛ na ɛnɛ deɛ no yɛnsɔre mfiri so. Ɛna ɔse boo deɛ ɔbɛka ne sɛ mo a Sɛbi, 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 eh, moyɛ nananom amammerɛ a yɛfrɛ mo kɔmfoɔ nom no, monhwɛ na dwuma no monyɛ no yie. Monka nokorɛ, monka perepereyɛ. Nkurɔfoɔ no ba deɛ wowɔ no, ka kyerɛ wɔn sɛ wɔwɔ, wɔnni a, ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnni. Mfa ntorɔdie ne deɛ ɛkeka ho yɛ adwuma no. Wobɛhu biribi wɔ TV so anaasɛ obi nkyɛn na wonnim sɛn adeɛ no teɛ na wo nso wokɔkita sɛ woyɛ kɔmfoɔ a, ɔsrɛ wo, saa adeɛ no a moyɛ no nyɛ. Ɛfiri sɛ woyɛ saa na obi ba sɛ yɛ adeɛ ma no na woyɛ adeɛ na anyɛ adwuma a, woasɛe wɔn a wɔkita ade papa no mo. Ɛno nti monhwɛ sɛ mobɛdi nokorɛ na moayɛ deɛ ɛwɔ sɛ moyɛ, ɛnyɛ saa a, ɛde ɔhaw bɛba mo a moyɛ saa so nti. Monhwɛ sɛ nokorɛdie no bɛyɛ. Na me nso, okay, menim sɛ yɛyɛ Krikɔ amammerɛ kɛseɛ a yɛyɛ wɔ Tɔgbi Agyeman fie kɛseɛ no mu. Ɔnka biribi kakra mfa ho ma, ɛna ɔse, hɛn, obiara wonim Sɛ klikɔ deɛ, baabi a ɛwɔ biara no, wo te din no biara no, wo ara ɛho bɛbɔ wo, anaasɛ obiara suro no, ɛfiri sɛ tumi a yɛn nananom de firi Fɛtomɛ de baeɛ no, ɛhɔ na wɔde ne nyinaa bɛhyɛɛ yɛn, nti ɛhɔ deɛ, nokorɛsɛm ne sɛ, ɛhɔ yɛ den. Na wɔn a, sɛ, sɛ amammerɛ no du so, wɔn a wɔyɛ akɔmfoɔ, mpanimfoɔ, mpanimfoɔ no nyinaa no, ɛwɔ sɛ wɔwura wɔn. Ɛko ntaadeɛ nyinaa mpo koraa gu hɔ na wɔakɔhyɛ no ase, na nhyira ne nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ ɔde ma wɔn no, na wɔagye, na afei wɔatumi de ayɛ adwuma. Nti ɔno no deɛ yɛyɛ amammerɛ no a, ne ntoma a ɔtaa de yɛ adwuma no, ɔbɛyi ato hɔ, na afei watumi akɔ hɔ akɔbrɛ ne ho ase akɔsi sɛ wɔbɛwie biribiara, na afei atumi aboa ama deɛ ɔbɛyɛ no atumi akɔ so. Na me sɛ, okay, nti deɛn na ɔwɔ ka kyerɛ yɛn nuanom a wɔwɔ amane no? Na ɔse, bo, ɔka kyerɛ mo sɛ, sɛ wote Klikɔdin na wote Tɔgbe Agyema ne ne pamfoɔ de deɛ a, bra festival no do so a, bra na deɛ yɛkɔdi wɔ kwaeɛ mu hɔ no, nya bi di, fa bi hyɛ wo wo wedeɛ mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wodu baabi na wobɔ Tɔgbe Agyema din a, ɔbɛtumi agye wo afiri wo haw ne w'amanneɛ mu. But eh, for example, ebia mennim no, ɔno nso nnim me, na medu baabi anaa yɛdu baabi na ɔbɔ me de a, me, na mese daabi, ɛno adeɛ, na ɔse saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Womba a, papa no nnim wo, ɔbɛyɛ dɛ ate wo de. Ɛno nti deɛ ɔka ne sɛ, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba na papa no anim wo, na wo nso wonim no. Meka tumi no din na meka no, sɛ ɔnim wo, ɛba saa na wodu baabi na ɔhaw yɛ aba a, Ɔbɛgye wo, wobɔ no deɛ ɔbɛgye wo afiri mu. Nti ɔno deɛ ɔbɛfiri ne fie akɔ a, sɛbi ɔde n'adwene to ne tirim first, na afei ɔde ne tumi a aka no ka ho. Nti ɔdu baabi na biribi ba a, ɔyɛ ara na ɔde tɔgbi agyema nso so de agye. Nti na saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Aha yɛ JMTVGH, dwumadi a mato no di African Spirituality. Sɛ yɛn nananom wɔn tumi ne wɔn ahɔnde no, ɛno na nnɛ nso woasa ahwɛ afiri Tɔgbi Ɛsɛre Gadi Klikɔ. Ɛno ho ara na ɔwɔ Klikɔ Agboso, me ne Nogokpo deɛ wɔn aka bom, biribiara yɛ wei nti bɔ mmɔden sɛ wobɛbowura wɔn so na deɛ wohwehwɛ no nkakra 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 ano yie ɛbɛba na atumi aboa. Ɛnnɛ eh, me DOP a ɔboa me no yɛfrɛ no Doggy ɛna afei me nua baa Georgina, ɛno nso so wɔn ɛna wɔn hwɛ camera no kamakama wɔn twa ma me, ɛna afei me mpaninfoɔ a wɔn di m'akyi no nyinaa Prosper ɛne ne mpaninfoɔ nyinaa no wɔn boa yɛ ɛma dwumadie no atumi ɛkɔ so. Adɔfoɔ a mo boa me ɛfiri amanɔne Ghana baabia no nananom nhyira mo ɛwɔ mo dwuma pa a mo yɛ ɛde boa me. Sɛ woanhu me biom anaasɛ woante me nka biom a, mo nua bɛma JM nie, makra mo nyinaa, bye bye. It's finally here, it's finally here, it is finally here. Listen, Crowder 2022, this place is going to be late. I'm talking about priests all the way from Benin down to Togo town to the Volta, all the way down to Azim. They're all coming around. Why? Because of you. This year is going to be something else. I don't care what you're dealing with, I don't care what you're going through. Come to this Crowder from the 25th of September to the 1st of October. Miracles all over the place, testimonies all over the place. Just 100 slot, though, just 100 slot for 100 people to testify the best festival there is. You would literally get yourself revived. I'm talking about powerful, powerful bokos, talk about cause divineness. I'm talking about healing. I'm talking about cleansing. I'm talking about feeding your craft, feeding your true self. Where else would you want to be but Oyamekesi Crook? This is the place to be. Accommodations, everything sorted. Crowder is here to stay. We're blowing things, we're changing things, we're changing your life. Your life can never be the same.